Depuis la victoire de François Fillon à la primaire de la droite le 27 novembre dernier, Nicolas Sarkozy n'avait plus utilisé son compte Twitter. Mais pour son ami Barack Obama, il a tenu à faire une exception et brise le silence ce 20 janvier 2017, à quelques heures de l'investiture de Donald Trump. Nouvelle vie, nouveau défi, tu vas aimer ça, je te souhaite le meilleur mon cher Barack Obama, écrit-il dans un message adressé en anglais sur le réseau social. Nul doute que si celui qui est président des Américains depuis 8 ans a besoin d'un conseiller sur comment gérer l'après, c'est sur l'ancien président français qu'il pourra compter.